Tiprasarokno beneficiaries ni bisingtwi bwcharinani bagwi luajimung naharkha hasteni bolong tangbedek. Bolong tangbedekni JICA project ni bisingtwi Bormura hatai kotor amchaio open market shed swnamnani bagwi luajimung naharkha bolong tangbedek. Aboni bisingtwino koktisal dibor damsini hai tamo jorao hasteni bolong tangbedekni montri Mevar Kumar Jamatiani twidulmung bai haphangni kaisa bodol hati nok swnamnani bagwi thai berai nailaikha. Thangwi manjakha bolong tangbedekni montri Mevar Kumar Jamatia no karwi Teliamura Forest Divisional Officer Subriyo Debnath no khobwi kubuni adongrok. Yagulo montri Mevar Kumar Jamatia sakha. হাটাই কতর বরমাত্রে আমরা একটি market shed forest department তরফ থেকে করার জন্য আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি। জাস্ট আমি এলাকা জনগণ সঙ্গে কথা বলে একটা জায়গা বার করব। আমরা জানি আমাদের রোড সাইড অনেক আমাদের specially indigenous people ছেলেমেয়েরা আমরা ওনারা দোকান পাট করে ওপেন শেডে, যার জন্য আমরা একটা ভাবেছি ফরেস্ট থেকে আমার একটা ফান্ড আছে, জায়গা প্রয়োগ থেকে আমরা একটা মার্কেট শেড তৈরি করার জন্য আমরা প্ল্যান করেছি। Tini oro chwng phainai phaikha, chini ani West District ni DFO tongo, chini forest officer tongo. Oro kaisa chini plan tongo, kaisa market shed khaina bagwi chwng kaisa project tori khainai. Chini JICA ni hoite fund tongo, chini JFMC committee rokno chwng omo hai market shed tei community hall, omo hai kwbangma chwng kaisa scheme tongo. A scheme thepagwi ang oro Bormura o chini hatai kotoro chwng kaisa chini borokni bagwi je mwkhwtwng phalnai ba bibhinno dhoroner phalnai, borokni bagwi market shed khlaina bagwi chwng tini oro jaga nai tongo. Tei oro para para guno swnglaiwi je borok jaga available tong. Chwng sai mano bo to forest jaga mangno bo to keboni allot bo mung kwrwi. Aphano borok dokhol tongma ba chwng oroni parani borok bai mokobel khlaiwi salaiwi chwng jaga mankha hwnkhe chwng oro kaisa market shed khlainai. Hambai.